Maneka kwindawo zonke nje into edibanise nomuntu omtsha siphuhla izakhono zabo msasazi. Okay. Siye sikhangele nje sithi uLee kwenzeka ntoni pha kuye, ufumanise ukuthi unetalente ethile, sithi sihamba naye. Yabo Okay. sijonga uba yintoni esingamzama ngayo. Silapho nje injongo zethu ke kukuphuhlisa abantu abatsha le organization. I think into enhle le ingakumbi into yospota italente zabantwana abasebancinci nibathathe nibaphuhlise khona ukuze nabo bazoba zizinto ebomini. Nahamba nodibana neThembisa Serenade. Ifike njani le? Hey, msasazi ukubone lento ukwenza into kanti abantu abasezizweni banijongile. Okay. iThembisa Serenade izinze kumhlaba seGauteng. Yes. Ayikho apha ecala. Kodwa iliso layo liye lahamba lazofika ecala, lazojonga ecala lathi tyhini singanabo abahlobo phaa. Ya ngoba nabo babhizi kweli cala lomculo ke lophuhlisa ezomculo. Ngothuka msasazi xa unova xa bebendifowunela phaa ndabe ndiqomba ukuthi kodwa andizuthi ngoba injongo zethu thina zinye igoli yethu uba masiphuhlise aba bantu. Yes. Ungava xa bebendifowunela yabo besithi mntakaboyo umculo lo wekhorali umhle kanganani apha kuwo. Okay. Ndathi ndinguPhopho. Ndathi ndinguPhopho ndinguPhopho kakuhle kakhulu. Qoba thiqi andimazi noDon ubuqala ngaphi uya ngaphi, ndiyathemba abanawundimamela ngoku. abazuthi cula into ebalulekileyo. Into umntakawa kuza xa kunyuka mna abandazi mos ebusweni. Yeah. Kuzavela umntakawali phaa uyabona, anyuka aqabele eqongeni uyabona, afika ashaya into edume ngazo phaa. So Okay. ya bandibone ke kule misebenzi yam ke ndiyenzayo. Yes. Ya so baqomba ukuthi noma nabo ke bangasondeza singabantu singasebenzisana. Okay. Ya. Now sithetha nge-National Youth Service site ngoku ezawuthi ilonjwe apha ecala. Yintoni le service site? Bazana ntoni ke ngoku ukuza apha ecala lo mhlaba secala? Msasazi wam uyabona ke ngabantu ke sisebenza nabo kakhulu abo i-NYS msasazi wam. Okay. Yila project karhulumente ikula office kaRamaphosa. Okay. Ya idila kakhulu ke nabantu abatsha, iphuhlisa abantu abatsha. Ya izawube ke ngoku ilapha msasazi njengoba thina si-NPO. Yes. Akho nto kuthiwa sithatha kuyo. Okay. Kodwa siyakwazi ukukhangela abantu abanento size nabo. Izabe ilapha ke ngoku izowulontsha nge-18 kaJulayi. Okay. Which is ngela langa limnandi likatata uMandela. Tata uMandela. Nayo izowunikezela ke ngoku izowuspenda la mizuzu yayo apha ecala kwi-choristers. Okay. Msasazi izawusithathela apha ecala sine-choristers ezi-265 esisho ngazo Okay. ukuthi zizaba ziparticipant zale program ye-NYS. Okay. Yeah. 265. Yeah. Choristers. Okay. Yeah. Mhlawumbi kumuntu okuphosileyo ndingakubethanga emlonyeni, kumuntu nje emphosileyo kuze kanjani into yobana basibe sizofikelela kweli nani lingu-265 choristers ngoku benze njani ukuze babe mhlawumbi babhalisile? Okay ke msasazi into ke eyenzekayo sithe xa sifumana le contract siyisakha iSizwe Cultural Organisation kunye neThembisa le yabo. Okay. Yeah. So iye ke yenzeka ke into yengqesho ke ngoba ke bazawuphangela yabo. Ya bazawuphangela baye bayikhupha ke into enjenge-link. Oh. Ya kwathiwa mayisisasase so that abantwana sebazi-aplayele. And ke futhi into emnandi ke pha awukwazi uaplayela abantu abayithunga le fowuni yakho. Umzekelo mna kuthiwa bendizawukhetha endibathandayo. No, ngale yam ndi-aplayela nje mna kuphela and then ibe iyavaleka. Andikwazi uphinda kwesibini. So into ethetha ukuthi ke laa 265 yona izi-aplayele yonke. Yabona akukho mntu kuthiwa hayi ndithathe owam ndakhetha lowa ndakhetha lowa. Hayi ayenziwanga nguwe. Ayenziwanga ndim. I think Mzondi le nto ibonakalisa into yokokuba ii-choristers zikhona. Yes, zinintsi kakhulu apha esakha isizwe. Yes. And ndiyayithanda because ithetha ukuthi ke ngoku loo nto leyo
njengoba kuzawulonshwa ngoku lento Mr Boya ithetha ukuthi ayizuphela kulonyaka ilontshwa ngayo koko into ezawuhlala iqhuba nabanye mhlawumbe bebengekalifumani elithuba loba babhalise bazawubhalisa ngoku nakanjani. so ivulelekile nakubani nakumntana omncinci nakumuntu omdala okanye ine age limit. Ine age limit wena msasazi wami. Siye saqala mani pha ku-18 yabo ukuya pha ku-35 yabona, so inalo limit leyo. Siye sifuna abasele bephumile esikolweni sathi naba ke ngoba ebohlulakala. Ithi ke umthetho we-NYS ke ayikokuphela kobomi if awufikelelanga kwelabanga leshumi. Yabo. So ungake ukuthatha umculo ukubeka endaweni. Yabo. So ayikophela kobomi. So ke siye saqala ke phakula 18 up to 35. 18 to 35. 18 to So 35. basically ngabantu asebephumile esikolweni aba umsebenzi abazawuwenza ke ngokubona mhlawumbe bazakwenzani. Bazakwenzani ke ngokubona now mhlawumbe bazawuvula ichoir okanye bazawuhamba baye ezikolweni bancedisana okanye bazawuncedisana ne-local choirs. What is their job description ke ngoku njengoba bezawuphangela? You know msasazi. Sizababamba pho bancinci khona. Yeah, because sizawubabamba sibafasa. Kwenzela ba bangabi nanto kwenza kakhulu ngaphandle. Babe nento kwenza kakhulu ngaphakathi. Now i-job description yabo ithi bazawurehesa, which is by community bona yabo. Yes. Bazawurehesa balungiselele uyotraina bazawutraina abantwana bona. Yabo. Bona bazawutraina abantwana abancinci umculo from grade R uyotsho ku grade 7. So umsebenzi wabo ke msasazi ukuthi make sure that abantwana from bancinci uyotsho phakula grade 7 bayawuphuhlisa italente zabantwana emculweni ngokomculo. That is job description yabo leyo. Bayuphuhlisa umculo we-choral from ku grade R uyotsho ku grade 7. Umsebenzi wabo lowo. Beautiful. Yabo. Ithi ke ngokulonto baza xa bengena nje phamo section bephangela ixesha labo lokuphangela. Xa bephuma pha yabo baphuma ke ngoku abanye bathi sake ngoku. Yabona abanye bajonga kuwali ke ngoku kwinatsika andithi uyabafuna pha uphuma kwesikolo. Yes. Ngo4 uba udla ngobafuna ngo4 ngo5 sebephumile ke ngothina siyabakhulula ngela xesha ele bofika emakhaya bagqiba bazilungiselela uya kwi-local choir zabo. Uyabo. Sizawuba lapha emveni kwabo siza kwenza sure okokuba kweza local choir zabo bayaya bafike bocula pha so that bazokwazi ukhupha lento siyifunayo apha ezikolweni. So abana choice mntanam ngoku. Hayi mntawala abana choice tu. I think inhle man lento. I think ityebile iteketeke kakhulu kangangokuba ndicinga into yoba ngoku uzawuphinde ubuye umculo we-choral music back to ebantwini because yeyona nto siyifunayo thina more than anything. Sirhalela into yobana kuculwe, sirhalela into yobana uba iikwayari zibe khona ezasekuhlaleni zihambe ziyokhompyutha yabona kwii-competitions ezikhoyo and zibe khona iikwayari zalapha kule ndawo sisuka kuyo. Yayibona now ingaba mntakaboya ke ngoku zikhona njengoba kuzawulonshwa le site nge-18 ubusowutshilo kaJulayi apha ecala indawo sawulontsha phi kanene? Siye satshekisha sifuna i-indoor sports center. Ngenxa yantoni? Ngenxa ye-echo ndiye xa ndijonga phaa ndaqomba noko ingathi ibhetele i-echo than i-town hall. So siye sakhetha ke sizaba phaa e-indoor sports center. Uyazibo ke wena msaza kule nto uyithethayo kuzaba khona i-local choir pha zizaba ninji because per site sinabantwana abayi-25. Yabo. Now sine-site ke ngoku ezi-8. Kulapho benza uyakhona kanye njengoba ziyi-8 ndiyafuna uzichaze so that izikolo mhlawumbi nabantu abasondeleyo kwezi site uzawube uzibiza zikwazi into yobana ziyazi into yokuba kukho ii-sites kwezaa ndawo mhlawumbi abazawunxulumana nazo khona ukuze uphuhle lo mculo. Ndikuva kakuhle ke msasazi wami. Masiqale phaa ngaphantsi phaa ngakuwe ebumelwaneni. Khona ingqumza phaa.
Ngumza SPS. ya ngumza SPS Yes. ya Okay. so sine choir ekhoyo pha sithi ke zonke i-choristers ke ngoku ezi around zizaba kufitshane pha kula choir izaba pha Okay. siphume pha Yeah. yabo ichoir yesibini ya siphume pha sibuye sizongena pha endwana Okay. xa sifike pha endwana sifike sizinze pha endwana All right. yabo sinenye ichoir pha esinayo pha endwana yabo Mm. sinenye 25 Mhm. yabo e-idlishayo Okay. which is amanani wakho ayaphuma uthanda ungathandi lawa ya udla ngowafuna yabo ya sine 25 ezinzileyo pha Okay. sibuye siqabele ngaphezulu yabo Mm. siqabele ngaphezulu sihle singena apha emnqe Okay. yabo sifike sime pha emnqe Okay. yabo sinayo ikhwaya pha ya ezafika iphume pha emnqe msasazi wami siphume pha sishiye umnqe sibuye sizongena apha edolophini sifike sizinze ekhanyisa yabona special school Mhm. fike sizinze pha sine 25 eredi pha evivayo pha yabo Okay. Okay. choristers zodwa msasa Wow. bendizibuza ndibuze he uyacula athi mna ndingumlonje omkhulu qha nje bendingayazi ukuthi ezikwayo bazindani i-red zindawo yabo Okay. ya Yeah. ndithe ndizawuba sengxakini Wow. yabo yabona ngoku nifumene le nto beniyifuna Mhm. yaba siphume apha Yes. sitshona apha eAmos Okay. apha 15 All right. ya sine enjonjayo pha yabo Mhm. sishiye apho siyongena embank Embe. xa yabona sidibanisa idolophu sithi lali sithi dolophu sithi lali dolophu sithi lali ziyathungelana Okay. yabona sithi mbank pha sine 25 pha engaxoxiyo pha ehlele eyikhwaya nje estrongo kakhulu sidlule siyothi nyalasa Wow. noba sikhona isikole sisamuwele Sikhona. Most sikhona ne definitely ya sikhona. si-around pha Sikhona. siyongena kwesaa sikolo kwesiya sipha Okay. yabona sifike phana ziyaviva ezamazomoya pha yabo Okay. sisuke sijambe msasazi siqabele intaba ngaphezulu emthetho uvumile Emthetho sesesibhozo keso Sesesibhozo. yabo Okay. yabo sesesibhozo keso Yes. ya So sizinzile I think mntakaboya ngenxa yexesha kuba ke neshow yanamhlanje siyiqale sekulate kodwa ndicinga into yobana uphulaphuli phaa ekhaya uyibambile and uzawukwazi into yobana eze ngala 18 and ndicinga into yobana naxa sesisondele kula 18 kaJulayi kuyafuneka into yobana siphinde sinibize mhlawumbi sibabize naba baserhawutini sive elabo icala into yokokuba mhlawumbi yintoni engenye abasiphathela yona ezawuthatha iphuhlise ingakumbi umntana omncinci ofuna into yobana naye ngomso azibone ekwikwayara eziphezulu azibone kumaqonga aphezulu ecula lo mculo omnandi kangako umculo we-choral music. Amazwi wakho okugqibela nje mntakaboya sizoyivala sinemizuzu eyi-15 phambi kwentsimbi yesithandathu. enkosi kakhulu hayi amazwi wami okugqibela athi yabona njengokuba sizamile ke ngoku abantwana Yes. sizabanikeza isakhono baphuhlise isakhono sabo bathi bazi-choristers now Yes. siyabaphuhlisa ke ngoku ndizawufuna ukuthi ke ngoku wena msasazi kuzafuneka sithi gqolo usisondeze kakhulu apha ngakomntakawali yabona because le nto uyayiphila Yes. ndiyakhumbula ukuthi komnye unyaka sike sahlangana apha into pha endondolo ndathembisa ndathi emfo kabawo kudala usokola mani kangoba bekufana uba yazi into ebuhlungu bekufana uba lo mfo because uneetrofi yi-champion andazi uba ibizwa ngolo hlobo na kwela cala kodwa sizabe sisithi i-champion bekufana uba umntu nje siyamwelkhama xa silapha ecala ezikhwaya ngoku uza xa uwinile pha siza kuwelkhama yabo Okay. ndizawucela ke kokugqibela into ethi ndizawufuna wena le uthungelane nethembisa leya Okay. yaqonda ya khona ukuze le nto yethu izoqina Yeah. once bakwazi uthungelana nawe because wena sowungumuntu omkhulu mosandithi uhlela apha kumazomoya uyabo and nabo bayayifuna laa nto yoba ibheke phaa so uzabalela lethu Okay. sizawuzimela ngawe mntakale. Yes, ukugqibela nje mhlawumbi abantu abakufunayo mntakaboy because uyithethile wathi lento not only nje kwi-choral music but ungumntu othi asport isakhono. Abanye abantu ke abadli ngobonwa ndawo kodwa banazo ezakhono bahleli kunye nazo phaa ezindlini ufumanisa into yobana uba mhlawumbi xa enokhontakthana noMr Boya ikhona into enovela. Akufumana njani mhlawumbi ii-socials zakho abanothi bakulandele kuso? Okay, ndiyafumaneka kule number ngu-067 003 1219 Nasiyiphinde 067
067 003 003 1219. 1219. Ya, so ku-WhatsApp ke ndiyafumaneka pha napha ku-Facebook ke bangake bandikhangele pha uMelikhaya Boya bangamfumana pha nje kwindawo yonke nje wena bandikhangele nalapha edolobheni bangayiwokha. Akunamanga. Ngakamoya, Nkosi kakhulu mntakwethu, No. mani siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ndicinga uba intle kakhulu le nto niza nayo, and ndicinga into yobana izamphuhlisa kakhulu umntana womntu omnyama. Yes. Siyabulela kakhulu. Uyazi kokokugqibela andibabethanga umsasazi wami bebengayazi ba inale way le nto Oh, ibhatala phakathi khange nditsho kubo kangubaxelele. baziziliza uapply hayi kulaa culo kuyacula Eh. bathe nethi bava ba ye aba bantu ezi choristers zizawubhatala Sizaba nestipend zizawuba abana. 1,507 per month abazazifumana per Akho mntu per chorister akakho mntu ezopha loo mali leyo Akho mntu ebe- bathe nethi beve ngoba ikhona kwabe sekuvaliwe abagqalathelanga aba banintsi. Oh, shame. Nkosi Nkosi kakhulu kakhulu. mntakwethu, siyabulela. Right ke Mphulaphula FSR FM ibinguye lo Mr. Melikhaya Kaboya nonguye kusihlalo wayo sakhe sizwe cultural organization ezinze apha kulo mhlaba wasecala. Inhle kakhulu lento baza nayo, andifuni tu ungayithethi loo nto leyo. Masifumane ingoma Mphulaphula sesawuhamba ngoku. Zondi uyakhumbula kaloku sithe thina singabantu abamamelayo. Abantu Ebethe abamamelayo. uMphulaphula kule veki ephelileyo wathi masimphindele ingoma Eish. yeTaxo UJ Choir Oh, xa isithi yes. Vele Ngqayi.